Ok, mi gente, sigamos con este lindo tutorial. Nada, mi gente, no hay mucho que decir en este tutorial. La gente que se suscribieron a mi canal y me tiraron por Facebook que hiciera una pista estilo como el alfa, poner ese estilo y cosas y muchas cosas como esta. Como digo, hay poco que decir en esta vaina. Esto fue lo cosas que yo usé. Aquí como podamos ver, eh, este fue lo cosas, ¿verdad? Y como veamos, miren, eso fue lo cosas que yo usé, los sonidos y toda la vaina. Ahora, ustedes quieren saber cómo son los sonidos, la vaina bacana. Por ejemplo, vamos a ponerlo, verlo aquí, también lo tengo aquí. Ya te sabe qué es lo que es. Por ejemplo, vamos a poner este. Suena así, oigan, mi gente. En la cama estoy un Ok. Ya te sabe qué es lo que es, mi gente. Activo. Lo que le hice fue una mezcla. Ustedes saben, ver todo eso fue lo que yo usé. Vamos a ponerla ahí, ya ustedes saben. Para el que no me conoce, me llamo Lizardo. Ya ustedes saben que lo que se pueden suscribir a mi canal. El canal lo pueden buscar, Genaro Vidal, en YouTube. Ustedes saben que lo que tengo mi video también. Lo pueden ver, ya ustedes saben, para adelante. Y nada, ya ustedes saben, activo. Tengan en cuenta, yo voy a tirar. Hay dos requetones hechos. Estoy haciendo un dembow romántico, que lo estoy haciendo. Ya ustedes saben que es lo que es y estamos aquí activos. Mire cómo que suena mi instrumento en vivo. Ya ustedes saben. Súbelo, no bulto. Óyelo ahí. baby. Entonces, saben, mi gente, si tú estás viendo este video por primera vez que lo ves, suscríbete a este canal, ya tú sabes, y vamos a estar activos siempre haciendo tutoriales. Si tú quieres comentar algo o algo que tú quieras saber del FL Studio, ya tú sabes que lo que es. Y ya, y nada, ya ustedes saben que lo que es, mi gente, los quiero mucho, cuídense y ya está todo. Y un saludo para mucha gente, para José que me escribió que le diera saludos, saludo para él, saludo para Pablo y un saludito para Octavio, el Wiri Wiri que anda por ahí. Ya ustedes saben, mi gente, activo con este tutorial.
Ya ustedes saben qué es lo que es. ¡Yeah!